Selamat petang. Petang ini ada case mesin basuh, masa spin, bunyi macam helikopter. Mari kita tes. Oke. Dengar tak macam helikopter? Oke. Macam mana kita nak cek dia? Ikuti terus di channel kami. Oke. Spare part sudah ada dah. Spare part ada. Ini original ya. Untuk mesin basuh SAP Automatic XS 1278. Oke, awal mula tadi spin sudah dites dan macam helikopter. Lepas itu macam mana nak buat, kita akan buka dia. Kita nak tukar dia punya mekanisme atau mechanical dia ya, gearbox dia lah, cakap senang. Nanti akan buka ini. First step, kita kena buka ini bagian panel board dan atas. Kita nak keluarkan ini drum. Macam mana buat? Sediakan pencungkil untuk cungkil ni. Lepas tu screwdriver bunga. Oke, saya stop dulu sebab supaya dapat masuk dalam satu upload lah. Nah, ini sudah dibuka. Lepas tu di belakang panel board ni ada dua skru. Oh ya, nanti jangan lupa ini buangkan pulsator nah. Dia boleh cungkil keluar, di dalam ada skru bunga juga, screwdriver gunakan. Lepas tu buka ini, kita boleh angkat dia. Oke, sekejap saya pause lagi. Oke, sampai dah pada bagian dalam. Kita buangkan nih. Nampak tak korang? Nampak kan? Dia punya drum sudah siap untuk keluar. First time nak keluar, buka nih 4 skru. Oke. Nah, saya buka, saya akan pause dulu. Oke, siap, 4 skru sudah dibuka. Ini kalau sudah dibuka nih, dia sudah terlepas daripada base dia. Nah, tengok ah. Saya angkat. Oke, saya nak keluarkan dulu sebab saya tak pakai stand, jadi saya akan keluarkan dan kita akan balikkan lah. Selepas keluarkan ini drum, kita terbalikan, kita akan proses daripada bawah. Oke, bisa. Macam ni lah penampakan dia punya dinding rumah itu, drumnya. Dia sebetulnya kotor nih, tapi ini tak tebal sangat sebab sudah pernah dicuci, jadi tak tebal. Kalau yang mesin basuh, kalau berapa tahun tak cuci, dia akan tebal. Itu mesti diservis lah. Kalau tidak, mungkin haba-haba busuk atau bau akan terlekat pada baju yang kita basuh. Dan di sini pun dia sepatut, kalau yang sudah lama tak servis, dia akan kotor semua nih, tebal nih. Kita kena cuci juga. Dia akan melekat nanti bau tuh dekat baju. Bau baju lama lah, kain lama. Oke, ini kita bersih lah. Sebab saya pernah cuci dia baru saja. Oke, saya akan terbalikan dia nih. Kita akan terbalikan dia. Kita akan proses daripada bawah untuk keluarkan gearbox yang lama. Nah, ini sub gearbox dia. Sub gearbox elok lagi.
Tapi mekanisme dalam dia sudah tak tahu lah mengapa, mungkin gear dia atau apa. Kita akan tukarkan yang baru. Oke, sekejap nah. Oke, nampak tak? Sudah terbalik dah. Oke, tuh tengok dalaman dia macam ni. Inilah gearbox dia. Dan ini adalah motor dia. Jadi kita nak buangkan ini gearbox, harus keluarkan semua ini barang-barang nih. Jadi jangan lupa, kena ingat di mana letak dia nah. Hadap dia. Segi tersilap pula pasang jadi kok lain. Oke, kita kena buangkan dulu step by step. Sini ada skru. Oke, untuk buang belt dia, kita perlu kendorkan dia punya motor dulu. Dan nantinya akan terus dibuang nah. Banyak juga barang nih. So, oke, selanjutnya nampak dah nih, ya kan? Udah sampai sini dah. Satu one by one kena buka. Simpan skru baik-baik ya. Oh, sorry. Simpan skru baik-baik. Ini apa saya sangkut? Wow, saya pun tak pernah buka. Oh, ini kena buang. Dia punya pipe. Oke, pause dulu. Oke, semua sudah terbuka. Tinggal kita buka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 skru gearbox dia. Oke, saya nak marking dulu. Oke, nampak tak? Saya buka terlebih dahulu sebab dia agak lambat. Jadi saya akan pause dia. Oke, lah 1 skru. Wah, agak susah loh. Itulah sebabnya kena panggil tukang yang pro, supaya ya dan depa punya cas tersendiri sebab dia makan masa nak buka ni dan perlu berhati-hati. Oke, inilah dia sudah terbuka. Nampak tak? Kita keluarkan dia. Oke. Inilah dia rumah dia. Ini plastik saja, no? Semua plastik nih. Gearbox saya dia besi. Tadi lubang skru pun kena ingat lah. So, sekarang apa next? Kita nak sambung dengan new gearbox. Oke, ini dia. Oil seal semua sudah siap lah. Ini yang lama punya. Sudah goncang semua. Spring dia macam putus lah. Tapi tak tahu lah.
Biasanya susah nak buka ini sub dia saja, plate dia mesti kena beli. Roll, ROHS, dia ada. Oke, saya akan tukarkan dengan gearbox yang baru cepat-cepat sebab customer sudah nak pakai mesin basuh ini pada malam hari ini. Basuh baju pula. Oke, ini dia. Oke, kunci balik. Semua ngam lubang skru. Jadi barang-barang ini perlu kemahiran, bermakna itulah sebabnya ada kursus untuk technician barangan elektrik nih. Jadi boleh gunakan servis depa untuk membaik pulih barangan elektrik ke rumah. Dia tak perlu pening-pening lah cari spare part, perbaik dia, kemaskan dia, cuci dia, dan tinggal berikan cas yang ada, mungkin sekitar berapa ya, tak sampai 200 good. So, kita terima beres. Terima, sudah siap. Ini agak susah. Kalau ini nak DIY sendiri pun boleh. Tapi kena ada kemahiran. Setidaknya boleh buka tutup skru lah. Dan tahu position-position yang semestinya. Jadi jangan asal pasang, nanti semi atau apa. Akhirnya jadi lain. Kita kena buat dengan teliti. Kalau memang nak buat sendiri. Kunci ketat semua. Sepatutnya dia sudah ada pada tempat dia. Dan jangan ubah-ubah dari asal dia. Nah. Sebab dia kena center balance. Oke, agak susah. Nah. Goyang-goyang kamera jadinya. Ini pun susah yang bawah. Cuma yang tengah saja boleh pakai ini. Spanati. Saya pun coba nak terangkan semampunya. Semoga bermanfaat bagi korang. Bagi yang nak repair mesin basuh, boleh hubungi technician di sekitar Anda untuk memperbaiki. Jadi mesin basuh yang rusak belum tentu kita semestinya kita kena buang dia. Kemungkinan besar masih boleh diperbaiki untuk menjimatkan kos. Nanti nak ketatkan dia lagi. Yang tempat-tempat susah kena pakai screwdriver. Dia pastikan mesti ketat lah. Jangan sampai dia goyang semasa pusing. Tapi jangan ketat sangat, nanti dia loose lubang skru dia susah pula. Masalah pula. Yang ujung susah. Sebab pada sekarang yang hasilnya. Oke, sudah ketat. Oke, sudah terpasang. Lepas itu kita akan pasangkan semua ini barang-barang. Dan nanti sudah siap, saya akan tes. Oke, macam inilah dia penampakan yang baru. Semua cun. Spare part original. Ada juga spare part OEM ya. Kopi ori lah. Tapi kalau harga tak jauh beda, lebih baik kita ambil yang original.
dari brand mesin supaya puas hati. Oke, nanti saya akan update sebab banyak barang nak pasang jadi agak lambat. So inilah cara saya, mungkin boleh diikuti, cara yang bermanfaat, semoga bermanfaat bagi orang semua yang nak belajar DIY ataupun nak jimatkan kos. Oke. Oke, sekarang siap dah nih. Ini semua sudah oke, ikat oke. Terus itu dia tak ganggu, semua sudah pasang oke. Oke, siap. Oke, sekarang saya akan balik dia, lepas itu saya nak tes dia. Kalau korang tak tahu nak cara buka, semua kena ambil gambar, marking dia. Dan ini last kali belt, tak boleh cekang sangat nah. Oke, masih boleh main, masih boleh tekan. Oke, semua sudah oke. Masuk elok, pipe dia semua, settle semua. Kita balik dia, tutup dulu. Saya nak tutup dia, sini, tabur dia. Lepas itu saya balik, dan masukkan itu drum dia. Kita try spin. Ada tak suara helikopter lagi? Oke, lagi saya coba. Nah, mesin saya sudah balikan. Tengok sub dia, center. Oke, semua center, balance pada tempatnya. Pas sekali kalau spin sudah tak ada bunyi, tak ada bising macam helikopter, kita tes ayat dia, ada leaking nggak? Saya nak masukkan drum dia, nanti saya tunjukkan lagi. Oh iya, lupa, macam ini pun sebetulnya boleh tes lah. Ada bising, tak ada bising, tapi tak nampak lah, dia ada cermin. Nah, kita buat power, set program, spin. Oke, start. Wah, lupa lah, keluar air. Oke, sekejap lagi dia pusing. Dia sudah pusing ya. Dengar tak? Suara dia sunyi, senyap dah. Tak ada macam helikopter lagi. Oke, saya akan masukkan drum dia, ya. Nanti kita tes pula dengan drum. Drum sudah saya pasangkan, tengok dia masuk macam ni. Lepas tu ini sub pada center sama, dan di sini skru kita kencangkan, kuncikan. Lagi belen dulu, awal-awal belen. Lagi sama semua. Oke. Oke, siap. Lepas itu saya akan tutup ini. Sana. Backing saya sudah pasang. Tengok. Oke, semua tutup semua. Lepas itu sekarang saya nak tes dia.
Dengan ada drum, ada bunyi lagi tak yang begitu kuat. Oke, kita tes nah. Ini pintu kena ditutup dulu. Oke, bahaya. Program. Spin. Spin. Oke, start. Nampak ada dalam backing tuh. Ada lubang-lubang dia tuh. Dia sudah pusing. Nampak tak? Suara sudah senyap. Oke. Oke, ini penampakan bawah. Ini penampakan bawah. Rasa semua berfungsi dengan baik. Lagi kita nak tes air pula. Bocor atau tak? Oke, dia ada vibrate sedikit. Tidak tahu sebab belt terlalu ketat atau apa. Tapi untuk lebih tepatnya kena ada apa? Dengan pakaian ya. Dia goncang kuat tak? Saya rasa semua sudah oke. Fungsi dia normal. Oke. Terima kasih sudah menonton. Lepas itu semoga bermanfaat bagi korang. Sedikit banyak ilmu yang saya tahu saya sudah kongsikan. Selamat berkarya dan selalu utamakan keselamatan. Berhati-hati dalam bekerja, utamakan keselamatan. Oke, bye.